Risampun pandemi kawéntenan sawatara pangrajin keramik ring Kabupatén Tabanan sayan nglimbak. Sawatara angga usaha kauningin sampun sida nglimbak kantos pasar ékspor. Silih tunggilnyané Nyoman Agus Saputra, krama sané nuénang MK Keramik Bali ring Banjar Dinas Pakilen, Désa Selan Bawak, Marga. Agus Saputra maosang pamidabdab dané medalang inovasi ngaryanin keramik handmade puniki santukan toko duénipun sané ngadol tableware keramik pabrikan ring Canggu tutup sangkaning pandemi duk 6 bulan sané lintang. Raris dané sareng rekanipun mautsaha medalang inovasi keramik handmade sané kakantenang sida kalimbakang ring galah pungkuran. Untuk sekarang, pangsa pasarnya sudah sampai ke luar negeri seperti Kanada, Australia, sama ke Singapura. Untuk pangsa pasar yang di lokal sampai ke Labuan Bajo, ke Kintamani, sama Ubud, Legian. Tergantung customer yang meminta, seperti gelas, yang penting kontinu, nika bisa sampai 100 biji per gelas, 50 biji, tergantung orderan yang customer minta. Ya, pas 2017 saya sama kakak berkolaborasi menjual bahan piring keramik, tapi untuk pabrikan. Setelah COVID, tokonya sepi, tiang sama kakak mempunyai pola pikir akan membuat suatu terobosan terbaru dari toko kami, yaitu membuat produk handmade. Yang handmade itu saya belajar dari 2021, satu bulan belajar, terus saya kembangkan di rumah. Astungkara sampai saat ini, usaha yang tiang kembangkan sama kakak dan keluarga berkembang cukup baik. Rauhé mangkin panglimbak pasar adolan keramik handmade puniki sampun nglimbak kantos pasar lokal miwah nasional saha ékspor. Pasar lokal kapasarang ring Kintamani, Ubud miwah Labuan Bajo. Raris ring pasar ékspor, pangarsan konsumén rauh saking Kanada, Australia miwah Singapura. Ring suang-suang pasar inucap, madué soroh miwah pangarsan sané mabina-binayan. Sakadi buyer Kanada sané rauh saking para pangusaha coffee shop miwah pedagang coklat sané numbas produk marupa cangkir keramik miwah gelas keramik polos. Raris pangarsan konsumén saking pasar lokal wiadin nasional, akéhan kadaut sareng keramik hias utawi sané madaging motif, inggihan sané marupa gelas miwah piring. Salami puniki katahnyané abulan dané sida mroduksi kantos 500 buah antuk soroh gelas miwah piring antuk 300 kantos 400 buah anutin tingkat kerumitan produk. Bahan baku keramik puniki tios rauh saking tanah lokal, taler wénten saking Jawi, saha impor saking Australia marupa stoneware. Manik Bisnis Bali nguningayang.